Ngamrendeshao ni taarifa habari yahe masihu yanu. Mikataba mili itrilwa mhono ye mfumoraru yinu baina yahe mwandzishi daula iho wizara yaho mshirikiano ne balozi wahe ntsi ya Shini usoni mwa Ikomori. Jumba lahe ze nahau za teknoloji litsamilwa harumwa ye likoli yahe le kungumanyo la Abraham Hannibal laho mdji wa Dzahadju la Hambu. Zinu nde ze mada zapanga ye taarifa habari yahatru. Mikataba mili itrilwa mhono ye mfumoraru yinu iho wizara yahe ze habari za pvondze no mshirikiano baina yahe balozi wahe ntsi ya Shini usoni mwa Ikomori, Hian Jun, ne mwandzishi daula wahe wizara yaho mshirikiano, Djumwa Said Abdallah. Owa mwando ngohusuo omrekebesho ye rezo yahe le shirika la mawasiliano la Comores Telecom. Omkataba wa pvili ndo mtwalaa uhusu le pare la Nyumashiwa hwenda Wanani harumwa le siwa la Mwali. Salima Madali ne mapicha ya Salim Ben Abdullah Zarkash. Omkataba wa mwando ukiasi wa miliari 32 fedha ya Shikomori yakusudiwa le shirika la Comores Telecom. Ne mapesa yanu ngwadjo waruhusu wakena ezana za ladhimu ili ubasaua le shirika harumwa ye mawasiliano. Yinu namna wajau yawo ushinda warekebeshe ye rezo ha faida yaho wa Komori. Harumwa le jera lahe Océan Indien, e Comores Telecom ngwadjihundra wa mwando wawaswili harumwa inu rambao nde 4.5G. Haizo e daula ya Komori ngetsahao wajau e ntsi yahatru ya Komori yirenge usoni, hauka ndrongoo wauka umwendo usoni waheze ntsi pia hapvaha, nana wo mshindo riwaswili harumwa daraja ya mbuo hazi zahe mashababi, c'est à travers une nouvelle technologie. Yo nde mana e daula wa investisse uhaku harumwa e côté iyo. Omkataba wa pvili ngaundjiao harimwa omtwalaa wa urekebesha ye ndzia yandisa Nyumashiwa hata uwaswili ho Wani iho Mwali, nuwo ukiasiwa milioni 47 fedha ya Shikomori. Le pare ngilo na kilometre 17 ikao itsanganya emidji inu yo mili. Ye mitwalaa ya ulekeza le pare ngaidjo udhwaminishiwa wataalamu wahe ntsi ya Chine, watsina wo usaidizi wahe mateknisien wa Komori. Tsi ndapvo yaka le pare ngalidjo usahilisha omzungulio waho wakazi neze bidhwaa zahao, sha wajau ngadjo upvenua hakuu ye matembezi yahe midji inu yo mili. Ngo siku wa leo unu resa ratra mhono, apvo ngarilindao ze ntsihu zidjao, e hazi iyo indje ndziani, hauka hama nde heli mdjuwao, ye mhuu wahe daula ha décidé ukao mwaha 2017, uwo ndo mwaha wahe ze ndzia, apvenge apvo nguoniso, hambapvi, hambapvi, rilawo harumwa convention ndraru zatrwa mhono ne waziri wa ze habari za pvondze, harumwa o mwaha unu uwo, harumwa le siwa la Ndzuwani, harumwa le siwa la Ngazidja, apvaha rindjia harumwa le siwa la Mwali, ili ye mhuu wahe daula yadjua hurenda kweli e tabiri ikao ndo yambio wa Komori, yaunika entsi yahatru mwenje, iridi wanike ndzia haukaya, ombasauho no mwendo ndo wa ntsi, yo ntsi pia uke djuhende ka kapvatsi mwenje, kapvatsi ndzia, ili yasahilisha ombirano wahe maraiya no mbirano waheze bidhwaa zahao. Ye mikataba yinu ngaindjiao wajau harimwa wo nkade wa ujadidisha ye mishirikiano mema iliyo baina ye ntsi ya Komori ne Chine. Mishirikiano ikao yandisa rangu hale neze faida kazitsurantsi upvenuha pvanu ntsi dju. Hapvo yaka ye ntsi ya Chine kaitsurantsi usaidia ye Komori ili ye ntsi ya Komori ike ntsi ya maendeleo pvanu hata uwaswili mwaha 2030. Kabla yaho mdjo ndziani waheze hazi za marekebesho zahe le pare la Moroni uwaswili Mbadjini, baadhwi za nyumba ngazidjo husiwa pvontsi na unusu zidjo uhundrana na mabadiliho ili urajisa le pare. Ho mva unu, harumwa wo mdji wa Mde, ze hazi zihisa zandisa na tartibu za usaidia owenyi ze nyumba zinu ngizo harumwa ye barnamaji. Zinu ndrongoo ziko ufanyishiha harumwa ntsi zindji, heni wakati wandru waonao uka le pare kalitsina ze metera za ladhimu. Narienshi ye mapicha ya Ahmada Mbaraka, no utasi habari wa Anisa Mradabi, maelezo ya Munira Yusuf. Zinu hazi zindjiyao harumwa umva wa urajisa ili pare la Bambao uyendelea harumwa libavu la Mbadjini. Zinu baanda utanabahi uka imapvare ya imabavu maili yanu kayasi mema upviriha. Ulawana na zinu, walio na zinyumba pareni wahutajiwa wapvuwe zinyumba ha ukusudiwa msaanda wa mali wa uwaruhusu waenshi mahalani yangina. Lakini baadhwi ya wandru ngwaonesao uka msaanda unu ngo mshashi kabisa. Tsikubali eshindo ngashipvulwao, ha ukaya ngarilekezao ze ndziya hasontsi. Ngono hao. Sisi hata daba inu karitsudjuwa mapvahanu ridjoka uyenshi, akara hamdji kadjarinika mapvahanu. E sirikali ngwatsangia ndrongoo hindri ni harumwa umpvulo wa heze nyumba zinu? Rinikiwa sisi, rinikiwa sishindo, rinikiwa riali 573. Hariri tsahe, rinikwa, yongo djo ushinda iri washo mashindo hatru. Halafu sisi karidjatukiwa, hauka yede heli. Riambiwa mdji kana mridjule shawiri ba mapesa yao kana utosha rihundre plasi, rudise na ruwahe na shindo. Halafu yesu ale kantsi yapvo, ngalilo mdji, zo wadjo urambia. Nde udjuwa uka ibarnamaji ya uradjisa imapvare itsodungia harumwa imabavu ha anzima ya usahilisha umzungulio wa imagari. Zehazi za muundo loteli ya daraja ya juu harumwa omdji wa Nyumashiwa harumwa lesiwa la Mwali ngazidjo ndziani muda utsowa hule pvanu. Omkataba wa uruhusu zehazi zandise utrilwa mhono ye mfumnne inu baina yahe waziri wahe mali ne madhwamana wahe le shirika la MCT lahe ntsi ya Itali ikao ndo ladhwaminishiwa zehazi. Salim Ben Abdillahi Zarkashi ne utasi habari wa Kasim Suleiman, maelezo ya Munira Yusuf. Ili shirika la Itali MCP ndelidjo unda loteli ndraru ho Nyumashiwa harumwa libavu la Mledjele Mwali. Ili katiba lino litrilwa mhono ifumonne ino ho wizara ya imali, hadhwi mwa imawaziri washuhulihao na ibarnamaji ino ikao mengoni mwao nde iwaziri wa imatembezi, misafara, mbuo mashirika ya hazi na ya imali. Zihazi zitsondjia ndziani haraka pvanu, baanda imitwalaa yafanyishiha nge ina maha mitsanu pvanu. Ulawana na waziri Said Abdallah Saruma, ino fikra idjo ruhusu zihazi zibuhe harumwa lisiwa kamili. Shwabaha wajau sha ubasauwa ya nkiba harumwa lisiwa la Mwali. Leo rikofanya signature ya uhusu hoteli ya lazima zifanyishihe Mwali na wananyatru ma Italiens. Ikao wadja pvanu, fanyilwa mtwalaa, yaunda ufanya l'hôtel Mwali, waka sur place, zile ndrongoo kwa shizungu, étude de faisabilité. Wanda fanya étude de faisabilité, ika lazima pvozi ritriye mu shiuno mkataba wa baina ministère des Finances, ministère des Investissements et ministre des Transports. Hôtel bu ciblé wa deux sites, be site ikao irongolesheao nde site ya Nyumashiwa, ikao ambayo c'est le site ilio bien adapté en tourisme. Mdjuwa amba wode pvanu mlio la Kalodji, mais en même temps, c'est en face des îlots. Donc, yo nde site ikao amba ndo wayo na maslaha. Bavuni mwa ibarnamaji ya la Kalodji, harumwa ilibavu la Mledjele, iwakazi wa Mwali wafurahi kabisa ulawana na yanzima ino ya uunda loteli ndraru ho Nyumashiwa, haipvo loteli ndraru zino zidjo hazi nyendji usoni mwa ushababi wa libavu lino. Ye mbawa ya twaifa yadhwaminishiwa ye Hadj ne Umra ha mfungatano ne ze agence ngo djuma ufanya hazi za upanga ye Hadj ya ho mwaha 2019. Ha uamini Inusa Mmadi Swalihi, mjarada mindji hisa istakabadhishiwa ye madhwamana wahe ze agence ili ze hazi zende ha undru. Narimwishiliye. Mwaha unu rikubaliwa ha mara ya mwando wa Komori, jimla ngwadjo djuwa ndawo no wandru waenshio harumwa Komori, wende wafanye ye umra Saudi Arabia haini mwezi. Taabu zindji zido rihundra, mana pvaka wandru wakana raghba uka haini mwaha wakahandza wende hedji, apvo waka wasa watekeleze farudhu, sha kwadja kuhundra ndzia za hwenda Saudi, wende wafanye ziara, wafanye umra, tsi mpaka waprofite wakati pvalo hedji wende, apvo apvaha wandru wao, ze ndzia zibuha, haini wakati, ngwadjo djuwa wende watekeleze ye ibada yahao iho Arabie Saoudite. E sirikali isahilisha makartasi, sha ze shartwi za mbuo umra zo tsi nyangu. Urenga wakati mwindji, zo handza mali mendji, zo handza mashirika mayili, dzima like hunu na shirika lidjoka Suudi yafanye hazi pvadzima, yatundwa yadjuwe ka ye mashirika yao ngayadjo djuwa unikiwa e certification, comme quoi ngwadjo djuwa wafanye hazi ya umra. E Agence Nationale wadjibu ze ndrongoo zinka zadjo wavirilia, mana wo ndo watundi waheze habari zahusu o umra. E Agence Nationale riwambia ze habari zinu, ngwao dingoni mwatru waritunde ili ze ndrongoo zinu zipvire ha undro. Mparo ha dzina la mwandzishi wahe SNAV, wanama waheze agence, djeha likao tsiwambia ze habari zinu, wadje ritsanganyihe, rifanye hazi pvadzima, rirumishihe wadjeni wa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yadje yarinike marunda hunu duniani na akhira. Litsamilwa iho Dzahadju la Hambu, fuko larwa ya mawasiliano yahe teknolojia nyumeni yahe likoli yambwao Moderne Arabo-Française yahe likungumanyo la Abraham Hannibal. Inu tartibu ya hwandza wanazidjana wahundre ze faida zahe teknoloji harumwa omva wahe mitsantsauo yahe misomo. Ahmed Abdallah Hussein ne mapicha ya Ibrahim Kabau. Wo mbulwa wahe shumba sha informatiki shinu, ngashidjo uruhusu owanazioni wahe le jumba la msomo linu, wadodjikurubisha harumwa eze nao za nyumeni za teknoloji na mawasiliano, ili uyendjeza windji wa maarifa. Owakusudiwa, waonesa ye mihima yahao, uhusu ze taabu ziremao ye likoli yinu. Wakaupanga ye hafla yinu, wasisindi ya juu, yaheze juhudi zafanyiwa harumwa ye le jumba la msomo linu. Makinishe, wazazi waho wana, no baho wana, ma parents pia, ya uka apvaha, hayina mbano ngwe mwana itsahao, eka ngutsaha asome, ngudjo iparisa harumwa ze mashini izo. Hayina mbano ngwe itsahao, reka shiyo, reka exercice, reka, hayina mbano ngwe ngutsahao, uifingi yapvo, ngudjo djuwa ya unduwe, ya parise nunge kaondi wandzo ya ziparise olekole. Azma Hamandei, ngiyo muhimu usoni mwa wanazioni wakati ikao, e teknoloji irendeha mbinga muhimu, harumwa o ulemengu wa leo. E madhwamana ngwaparao hayina mdru utsokao yontsi, wadonika muhimu o msomo. Mwenyezi Mungu amdjaaliya, ya ukaya, mongoni mwa eza ndjiliya, na uko, tsidjatsi hundru pvanu mwa ilmu ngamsaidiyo. Ilmu, rayina na rayikuwa pvanu, sha wadjau pvanu pvanu, ripvauso msaidiyo. Nadjali kwa wanu, lena na hamba wadjolele shahedi ni hatu, inshallah. Inshallah. Apvo nge, sisi ngarifanyao zo dhamana zahatru. Apvo mimi ngamina ushukuriya pvanu. Tsi ndapvo nazifanya. Ngamina ushukuriya omithali, e waziri wa elimu. Ikao yapvo omithali, e sirikali kamili. Ndjadjo zifanya zinu, enge sirikali kwadja nike pvo nazi. Enge sirikali kwadja ruhusu nizitsahe. Enge sirikali kwadja mba ukaya, e dhwamana haho, doro wa udje, ntsina na djo taifa mfano. Apvo nge lazima nishukuriye sirikali yahatru. Heni namna sirikali djoka, heni zitaabu djoka ngasizo. Sha, eka zi sirikali zahatru, zirambuwa hayina ndziya yorendao, zirambuwa kaya nde malezi yaho wana, lazima wadjau, eni mdru kane dhwamana ya shinesi. Eshumba shinu, shatrilwa ezana za informatiki zinu, shanramiwa mali ne madhwamana wahe le jumba la msomo. Zinu zisababisha watrilwa mkataba muhono baina yahe likoli nane Fondation Abraham Hannibal, ili wadjuwa udosaidiya ezana zahusu wo msomo. Ye madhwamana wahe zezi za mikoani watsagua emfumnne inu owandru waladhimu watrende shikao usukani shahe le shama lahe mamera ya Ngazidja. Baada utsagua, Ibrahimu Mbelizi ndo yanikiwa ze dhwamana zinu. Said Abdou Madi Magaga ne mapicha ya Ahmed Nassor. Zenyi tsaguzi zendelea harumwa hawa ya usalama na ubenufu wa kweli. Ibrahim Mbelizi hatsagulwa rais wa nyumeni wa humoja wahe emamera wa Ngazidja, naye hahundrana na nukta 82 na ntrunda ndzima harumwa 100 usoni mwa wadjitekeleza. Tsake dhwamana, yo ndo rumu hangu. Ndo ukaya, ribakishwa apvaha yinu ne zihazi za daula, za sirikali. Ndo shinda rikamilishe ze commune zihundre ne za sirikali zahazo, na ne financement heze za sirikali izo. Yo ndo harumwa na rehwao leo, de tatibisha hata riwaswilishe ze ndrongoo izo harumwa mabavu yahatru. E mamaire wavotewa, waonese maturité yahao par rapport yahe population, e par rapport yahe daula. Yapvo, eka riwaswili usiku hama leo, ufungo wanama, tsika udjani urengeshwa bahasi inu ninike wanama wandru wadji wabaliye ye relais yinu. Sha, ngodjo nrihiza nionese furaha yahangu liho de maturité, e ma élus wanu waonesa, hauka mwone maludja ya traverser entsi inu ntsi pia, ze déclaration raka uzifanya, haukaya rihundre bahati tsika udjuwe ye pont wadja wahe association nationale, sha pvahundrihaniha wananya na wandzani baina he mamaire wahe Komori yontsi pia, apvaha riwaswili e daraja inu, heni mahala wapvira, ro harumwa ze sharia za nyumeni, ro harumwa ngoishiyo maire, maire. Ulawana ne emadhwamana waka hwendesa ze nyitsaguzi zinu, wadjifereshea hapvo wakamilisa ze dhwamana warihwa bila taabu itsoka yontsi. Kaya rihundru ze candidature, rifanya appel à candidature, ritowa ze résultats kirasmi. Yapvo wandru pia wazikubali, mkabala mshuhudia, handani ndo hushukuria e raisi wa nyumeni, na hudjaaliya ya ukaya e jitihadi yakana e mamaire. Muhimu ngena fursa sudjuka ukanyangu, hauka ngamdjuwa ukaya wafanyiha transfert za compétences, ikao ze transfert za compétences izo kazidjadungana ne ze transfert za moyens za heze commune pia. Donc, iyo nde combat ndziro yadjoka ukaniyo, ndo ukaya yashinde yawaswilishe ze ndrongoo ikao zidungu harumwa e loi yahe décentralisation. Ndo hweshelezeza ya uka ze dhwamana zarihwa e biro ya nyumeni yaho umoja wahe mamera wa Komori ngazidjoka zakifu, wakati ze dhwamana zahe mamera waho umoja wa Komori zidjohenda na uka zakifu. Ye malipvo ya hayina daho liliyo harumwa mdji wa ezi Moroni yahusuo omrengo ye madjaya ikao inu anzima yahe meri ya Moroni kayadjaendjeziwa ngayo ze riali 300. Ama owandru ikao ngwandzao ye madjaya yahao yadorengwa ho malahoni ndo walipvao mdjumwa ze 300. Na hunu, baadhwi ya wandru watsohandza walipve mapesa yanu, wadjiruhusuo ulatsa ye madjaya hayina mahala. Ndrongoo ikao ngemenyao ye sharafa yahe miraya tsi bahi ngayo na hatwari husoni mwa ye swiha yahe mkazi. Narienshi ye mapicha ya Amada Mbaraka ne maelezo ya Azhari Mbaye. Ho mahala le beni la urenga madjaya litsoudjuwa undjia, no watsahao ye madjaya yadwenda yerengwa ho malahoni hao, ila meri watriya barnamaji ya nyumeni he masuala yanu, riali 300, 1500 hau 2000, ndizo mndru yadjo dolipva zinu he mahadisi mndru yadjo uyafanya iho la meri. Habesheleya, ye barnamaji ya mwando ya ulipva ze 300 kedjabadili, wala kedjendjeza, ama inu namna ya udjisahilisha. Eka ngolipvo hena mwezi, ngobelwe sashe yaho, wende ulatsa harumwa le beni. Sha ridja rihundru, rifanya ze ntsida zatru, rihulu moto. Eze moto zila za kurenda, handani, ze moto zila za usahilisha, zindjie harumwa miraya ikao le beni likashindo undjia. Apvo zo nda zirenge, zidja zihimi bavuni, karibu ne le beni, ili watriye yala madjaya. Sha idja ngapvo utabifu ikao ngauhundrao e ma client, hama ndawe e secteur kutsuhundri hapvo. Donc ngapvo taxe hunu, ikao mndru djo ulipva, yo andisa à partir ya 3000 francs jusqu'à 7500, jusqu'à 10 000, ça dépend. Eka wewe wandzo urengewa hayina usiku, hau trois fois par semaine, hau deux fois par semaine. Na pvo iyo wewe, eka u abonné, yapvo wewe ngotsongo hudja, ufanye contrat hunu, ulipve ze 7500, eze moto beni zila ngazi déplacéo, zidjo haho, ziurenge madjaya. Reka ngawe yapvo, reka kutsi yapvo, ngotsongo monesa ke madjaya hangu, ngamdjo kabeya hantsi, mahala kadha. Mwishiyo. Donc, iyo nde maana wandru watso yelewa wafikiri yo ke taxe he, taxe kedja heya. Ngapvo inamna ikao emwinyi ngudjibaliyo latsa mwa le beni, ngapvo inamna ukaya emwinyi katsina nafasi ya uhudja. Esa ele beni lipvirao, sha ngudjo hunu la mairie, hadja ha demande, e mimi ngamdjo fanywa namna dje, bon, kao, esa ele beni lipvirao ntsi yapvo. Donc, sisi ri organiser namna ikao riwa enregistrer, ngaripvirao, rirenge madjaya yao, wandru wa privé. Sha kapvatsi taxe ya ukaya ihe, zio ndrongoo ikao, zo dja harisha, wandru ikao, ngona ze ntsida, wantsi kwa, wadjo dja enregistrer hunu, wadjo ndo renge madjaya. Par contre, ngapvo problème. Hama zinu mwonao ze sites sauvages zidjao omo ndziani. Pvala wala wandru ikao mkinisha kangwalipva, Ngapvo wandru ikao ngwafanyao ushamfu wabela magari wadja wavuliza. Sha sisi ngarifanyao ze jitihadi zahatru, parce que hena usiku mbirao ngamtsuona mbaptika madjaya. Hena usiku ngaripveyao. Sha pvanu ze problème zilo ni wande ma prestataire. Ze jitihadi ngazifanyiwao ne la mairie, no mdji wa ezi ukane surwa ya amma, ze ndrongoo kazitsushinda ukamiliha. Sha izo yatekeleza Amir Eddine Mohamed, dhwamana wahe ze hazi zo la mairie, omwezi ujao, mabeni yasa yangadjo hudja yendjezene yaliyo ili wakazi wasahilihe. Ngepvasao apvo nge wakazi warenge hadhari walindiye le beni ili walirenge madjaya, kinyume mwa ulatsa madjaya haina mahala. Ye sirikali hu wasitwa wahe waziri wahe mahakama wadjitamka ye mfumnne inu ili upveha omhono wa tanga usoni mwa ze arhami za almarhum Hamada Saidi yakaudjulihana ha Hamada Gazo. Usoni mwa watrangazadji, ye waziri wahe mahakama hahakikisha uka tabuhithi zibulwa ili uhundra upvenufu wahe zadjiri harumwa omdji wa Ikoni. Narimwishiliye. Ndrongoo zindji zidjiri, yapvo karitsina zindji za hamba handani tsodo kaya, إنا لله وإنا إليه راجعون، قضاء الله وقدره. Yo nde kadhwa ya Mwenyezi Mungu, na karina ushindo redjeza ye kadhwa ya Mwenyezi Mungu. Yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, yamlaze pvadjema, wo ndo ulime nurongowao, no ulime unu, ndo ulime wahe sirikali. Hauka ye sirikali yontsi piya isikitiha ne zadjiri. Wana wa Komori wakoza, kusoma unu wakoza. Ne sirikali, lona lepupa kuu la uhifadhwi wana wa Komori, yapvo lazima isikitihe wakati ikao pvaparihani ha damu ya Mkomori itiha. Apvo nge yapvo lintsi bombe yo djema, sha izo nde zadjiri, yapvo hasontsi piya ngaritaabihao, na uomba dua ndjema harumwa owana wanu wakoza, na ne magendarme wakoza, Mwenyezi Mungu yawapve unono wa haraka warengariye oharumwa hodjenga yentsi yahatru. Ha urahafu, hauka izo ndzo rombao, sontsi piya riamini ukaya si wa Komori, ne Komori inu yahatru, sontsi piya, na sontsi piya nge lazimu yo rilele, na karina ushindo lele Komori inu, tsi mpaka ngaristehiyo shila sharia ikao ndo shiribaliyao. Yapvo, ndo humdjuza nyi wa Komori nyontsi piya ukaya she shitrendwa shadjiri, ikao ye sirikali ya Komori wataabiha hawontsi piya, khaswatan nde raisi wa daula, yapvo haramrisha auribuwa enquête, utsaha rifanye matafiti, ridjuwe zadjiri, ne namna ikao nde ze ndrongoo zinu zakaudjiri, ne sababu ze ndrongoo zinu zakaudjiri. Yapvo efasi yapvo ndo ukaya eka enquête iyo ikao isaibulwa, procureur hesa hadja hazini, harenge ze dhwamana zahayo, yapvo wo upvenufu no uso waheze ndrongoo ikao ndo zadjiri, nyi wa Komori ngamdjo djuliziwazo nyontsi piya mke hashiri, ne sirikali kwano finiha mba ndrongoo itsoka yontsi piya oharumwa e hadisi inu. Apvo nge apvo nyi wa Komori, namtulizane mke hashiri, mke makini ndo ndo ukaya kamna udziha mba ndrongoo yahusu ze habari zinu, yapvo ndo ukaya naritulizane hasontsi piya, arike makini, pvo hari yapvo, arike wandru wa usitehe sharia, haukaya entsi kayina udjuwa henda pvatsina sharia, yapvo leo si sirikali iliyo, ngarandzao ye sharia istehilwa, maudu ngapvadjo dja sirikali ndrwadjina, e sirikali yo yehidja tsena, ngedjo handza e sharia wadjau shistehilwa, yapvo heni wadjo udja pvanu, ngwadjo handza e sharia shistehilwa, apvo nge apvo ngarona ukaya, o msitehi wa e sharia inu, nde ila madini mshindzi ikao ndo rilo nayo, ne yo ndedjo tsongeza entsi yendeleye usoni, entsi ipvwe ngayo, apvo nge yapvo, ho ulime wahe sirikali, ngarimwombeyaoni amani indjo hamwe ntsi yahatru inu, na utsaha o wazee wahatru wa Ikoni, nane madhwamana wa Ikoni, nane mashababi wa Ikoni, nano wadzadze wa Ikoni, nano wanashe wahatru wa Ikoni, wontsi pia wake makini no nondo, hauka ye sirikali kaina uwadhulumu, mba haki yahao itsoka yontsi pia, ne hena haki djo kangwa uniyo, e sirikali ngedjo wadailia zila haki zahao, pvatsina mba pendzeleya itsoka yontsi pia, hauka ya muhishimiwa Azali Assoumani, katsuhandza pvake mwanadamu itsoka ntsi pia, nuwanshi harumwa ardhi ya Komori, udjo dhulumishiha, haswa ndo harumwa yezi yahahe, hauka yezi yahahe, inu hezi ndrahafu, yezi ikao ngandzo ihakikishe amani, ngandzo ihakikishe maslaha yaho wa Komori, ne maraya wa Komori wontsi pia. Kabla ya siuka za kifu ye taarifa habari yahatru, no mweshelezani ze mada zaka zaipanga. Mikataba miili itrilwa mhono ye mfumoraru inu baina yahe mwandzishi daula iho wizara yaho mshirikiano pvamoja ne balozi wahe ntsi ya Shini usoni mwa ye Komori. Jumba lahe ze nahau za teknoloji litsamilwa harumwa ye likoli yahe le kungumanyo la Abraham Hannibal laho mdji wa Dzahadju la Hambu. Hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru, masihu mema ya kheri, barnamaji ndjema nori mbushiriyaoni. Ahsantu. Bon. Zinu pvanu rasaka pvwadja tana mtrumshe. Basi tabako pvale rangu apvulwa shiri shuka sija jafate passation. Be ata kamwe na hazi. Atsa ike tomba zinu pvanu ije pvani ake de waye, kapvasike mnya wangina pvanu. Neke itso kiri. Wantru eke tsi ya shiri lazima wakubali, wa change wanaje uvushe wangina. Tsi yani ta passation kaja jaifanya. Tsi de hali ni ya lazima niki. Nisingia. Ngia bweni. Waouh, avec un grand plaisir. Ouh. Karibu. Bonjour. Salut. Salut. En fait, wa muhiri wa hishima, tsisomo ndrongo za nkiba na mali. Harumwa université ya Antala ha Majenga. Naam. Nizunguwa hazi. Yani usa hazi pvanu? Ewa. Bon, tsi problème. Be, de ukamba mudiri raka no pvanu badiliwa. Tasawari mvia aja opvanu, ile opvanu au meswe ake pvanu. Ato sinambia ntrini. Uvingi dossier za pvapvo? Tsiza. Mbani zangalie. Wow. He, na lifoto la udzuri mshe. Wawe kusingala dizi diplôme, ambo singala na mafoto. Bweni. Apvasa ntrongo za walo zilio. Wevele dossier foto la ngali wana le istawi urengwa kamwe. Yani una kamwe bundru assurance. Neka lifoto lolo surwa ya nkutsu nkutsu pvapvo, usiklasi wa hule taka singalo na tsena tronge yangina. Soma na pvanu urumidziwa? Tsena. Sha sidja shidzi. Be, sipvendza nurumidzi. Maskini wasi, wamtsako djana zungu habeya, wamna usahazi. Mabweni. Doka pvasa na hazi yalo zilio. Swa ukiamba wao wangu, mshe wangu, mwandzani wangu, au mnya wangu urakoso pvamoja. Pvapvo ula hazi. Be neka tsi de halo, kwapara hazi. Pvapvo ni sa uke wangu, ne upare hazi. Na mtafadhali.